يفيد القضاء تقدم فاغنم السكون لا يكثر همه ما قدر يكون الذي لغيرك لا يصل إليك والذي قسم لك حاصل لديك فاشتغل بربك والذي عليك في فرض الحقيقة والشرع المصون لا يكثر همك ما قدر يكون شرع المصطفى الهادي الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف الحبيب العلامة عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ في كتابه مزن السكينة والسكون شرح قصيدة لا يكثر همك ما قدر يكون للإمام القطب الحبيب عبد الله بن علي بن محمد الحداد نفعنا الله بهما وبعلومهما في الدارين آمين إلى أن قال رضي الله عنه وقضى وقدر كل شيء بحق. قضى وقدر، قضى في سابق علمه وقدر بأن أجرى الحكم على ما سبق في العلم. Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad dalam bait syairnya mengatakan bahwa Allah Subhanahu wa taala sifatnya qadha wa qaddar. Apa itu qadha wa qaddar? Biasanya kita kenal dengan qadha dan qadar. Kata penulis mengatakan qadha itu fi sabiqi ilmi. Maksudnya Allah mencatat dalam ilmunya, Allah mengetahui apa yang akan berlaku pada ilmunya Allah. Qadar adalah Allah berkehendak untuk perkara itu berlaku berdasarkan dengan apa yang diketahui oleh Allah tentang apa yang akan berlaku. Allah menciptakan bumi dalam ilmu Allah Subhanahu wa taala. Bumi itu sudah diketahui. Berlakunya penciptaan bumi itu bulat, yang berlaku kemudian itu namanya qadar. Allah Subhanahu wa taala menentukan turunnya hujan. Dalam ilmunya Allah sudah diketahui hujan bila turun. Sekarang hujan turun. Maka berlakunya turun hujan itu namanya qadar. Yani waktu berlakunya turun hujan itu qadar atau qadarnya Allah Subhanahu wa taala. Ini perbezaan antara qada dan qadar. Qadha dalam ilmunya Allah. Qadar ketika perkara itu berlaku. Naam. فالقضاء ما كان في الأزل في علم الله أن يكون كذا والقدر حدوث ذلك في الواقع. Qadha itu apa yang sudah ada dalam ilmu Allah yang azali. Bahwasanya perkara itu begini. Adapun qadar, berlakunya perkara begini itu dalam alam nyata, dalam realiti, itu namanya qadar. Jadi setiap sesuatu yang ditakdirkan itu sudah didahului dengan qadha-nya Allah, dalam ilmunya Allah.
Faham dong? Wa buruzuhu fi alamil hissi fil waqt alladhi qadahu Allah wa bil hali wal hay'a allati qadaha. Qadar itu zahirnya dalam alam nyata apa yang sudah diqadha, maksudnya sudah dicatat, sudah diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Berlakunya sesuatu itu, caranya, bentuknya itu sesuai dengan apa yang sudah diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. yakni tak akan terlepas antara apa yang Allah ketahui dengan apa yang berlaku. Mesti sesuai. Bila Allah menentukan sesuatu dalam ilmunya berlaku satu peristiwa, maka peristiwa yang berlaku mesti sesuai dengan apa yang diketahui oleh Allah. Dan tak akan berubah, tak akan bertukar masanya, bentuknya, wujudnya. Nah, waridha biqada'illahi wa qadarihi, seperti orang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan adanya dugaan. COVID-19 berlaku pada hujung tahun 2019. Berlakunya COVID bukan masa tu Allah baru ciptakan COVID. Dalam ilmunya Allah sudah diketahui akhir 2019 akan berlaku COVID. Jadi bila tiba waktu tahun 2019 hujung, berlaku COVID sesuai dengan apa yang sudah diketahui dalam ilmunya Allah yang azali. Kalau 2019 akan berlaku wabak COVID. Sebelum 2019, dalam ilmu Allah, COVID itu sudah diketahui. Tapi berlakunya belum. 2018 orang tak ada fikir pasal COVID. Hatta awal 2019 pun tak ada orang fikir COVID. Waridha biqada'illahi wa qadarihi sya'nul akyas. Sifat ridha dengan ketentuan qada dan qadarnya Allah itu sifat orang bijak, orang cerdik. Wal quwwatu fi hadzal ridha khususiyatu siddiqin wal muqarrabin wa huwa alamatu ridallahi anhum. Dan kekuatan pada ridha adalah satu keistimewaan yang ada pada golongan siddiqin dan orang-orang muqarrabin. Dan itu adalah tanda ridha Allah pada mereka. yakni tanda ridha Allah pada hamba, ridhanya hamba pada ketentuannya Allah. Tanda Allah itu menganugerahkan ridha bila hamba itu menghayati arti ridha pada sabda Nabi, raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Baginda Rasulullah bersabda, barang siapa yang mengatakan zikir ini di waktu pagi atau petang, maka haqqun 'alallahi an yurdiyahu, maka dia berhak mendapatkan ridhanya Allah. Siapa dia? Orang yang mengatakan di waktu pagi atau petang, raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Maka kita di petang hari ini mengatakan raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Nas'alullah subhanahu wa ta'ala ar-ridha. Ya Allah ridha, ya Allah ridha wal 'afu amma qad madha. Naam. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Naam. Fatlub ridahu anka biridhaka an aqdiyatihi. Tuntutlah
ridha Allah untuk kamu, dengan kamu ridha kepada ketentuan qada dan qadarnya. Macam mana kita nak ridha dengan ketentuan qada dan qadarnya Allah? Bihusni sabri, dengan sabar yang indah. Apakah sabar yang indah? Sabar yang tak ada komplain. Wa taslim, pasrah. Wa adamul jaza', tidak bimbang dan gelisah, tidak protes. Wa ridhaka an hukmihi bihusnil imtithali wal ijtinab, dan juga ridha untuk mendapatkan ridha daripada Allah adalah ridhanya kamu terhadap hukum hakamnya Allah, dengan kamu melaksanakan apa yang diperintah dan menghindarkan apa yang dilarang, yang menghindarkan diri daripada apa yang dilarang. Itu pun bahagian daripada ridha kepada Allah ataupun untuk mendapatkan ridha dari Allah Subhanahu wa taala. Wa kullama gawita fi ridhaka anhu gabalaka ridahu anka. Semakin kuat ridha kamu pada Allah, maka semakin kamu akan disikapi ridha juga oleh Allah. Wa yustashaffu si'atu wa 'azamatu ridahu anka bima fi qalbika min ar-ridha bi ahkamihi wa aqdarihi jalla jalaluh. Dan kamu dapat menghidu, dapat mengesan luasnya dan agungnya ridha Allah pada kamu di dalam hati kamu, dengan ridha kamu terhadap hukum hakamnya Allah dan ridha kamu kepada ketentuan qada dan qadarnya Allah. Semakin orang itu ridha dengan hukum hakam Allah, semakin orang itu ridha dengan ketentuan qada dan qadarnya Allah, semakin besar ridha Allah akan diberi kepada seseorang tersebut. Ridha pada hukum hakam, jalankan apa yang diperintah, yang halal buat, yang haram tinggal, yang wajib buat, yang sunnah buat, yang makruh hindarkan diri, yang haram jauhkan. Itu ridha dengan hukum hakamnya Allah. Lakukan yang diperintahkan walaupun sukar. Lakukan yang diperintahkan walaupun berat. Lakukan yang diperintahkan walaupun mengorbankan perasaan. Sebab itu tanda ridha kepada Allah, dan untuk mendapatkan ridha daripada Allah. Kalau tidak, maka kita akan kerugian daripada mendapatkan ridha. Wa qadha wa qaddar kulla syai' bihaq. Allah telah menentukan dan juga mentakdirkan segala sesuatu dengan benar. Ai bihikmatin. Apa maksudnya Allah menentukan dengan benar? Yakni bihikmah, dengan hikmah, dengan kebijaksanaan. Fala yaqdi wa la yuqaddar wa la yuqaddir. Subhanahu abathan. Tidak ada Allah itu mentakdirkan sesuatu dalam keadaan sesuatu itu sia-sia. Yani seorang itu yang cerdik, yang pandai, dia akan menimbang pembicaraannya itu berkualiti atau tidak, kata-katanya itu bermanfaat atau tidak. Dia akan berhati-hati. Apa sebabnya? Sebab dia cerdik, pandai. Allah Subhanahu wa ta'ala yang maha bijaksana tidak mungkin menentukan sesuatu kecuali ada hikmah pada ketentuan yang Allah tentukan. Tidak ada ketentuan Allah sia-sia. Afa hasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un. Adakah kamu menyangka bahwasanya kami ciptakan kamu dalam keadaan sia-sia
dan kamu tidak kembali pada kami, kata Allah. Wa qala ta'ala wa ma khalaqna as-samaa'a wal arda wa ma bainahuma batila dzalika dhannu alladhina kafaru fawailul lil ladzina kafaru minan nar. Dan kami tidak ciptakan langit dan bumi, dan di antara keduanya batila, yakni sia-sia. Itulah yang diyakini oleh orang-orang kafir. Celakalah bagi mereka yang kufur untuk mendapatkan azab api neraka. Wa man dhanna ulaika al-kuffar al-batil annahum dhannu anna khalqa as-samawati wal ard kana li ajli an ya'malu fiha ma sya'u min mushtahayatihim wa jalbil matami allati tatma'u fiha nufusuhum فانطلقوا في كون الله وفيما سخره لهم يسيرونه في مشتهياتهم لا يقفون عند أمر ولا نهي قال تعالى ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار. Yang dimaksudkan bahwasanya orang-orang kafir itu diadab api neraka disebabkan prasangka salah mereka terhadap maksud ciptaan Allah Subhanahu wa taala dengan menyangka bahwasanya ciptaan langit dan bumi adalah semata-mata untuk kita hidup di atasnya dan kita buat apa saja kita suka. Orang kafir mengatakan demikian. Tak beriman kepada hari kebangkitan. Kalaupun beriman kepada hari kebangkitan, mereka dah yakin, aku pasti masuk syurga. Walaupun di dunianya curi duit fulan, di dunia dia zalim kepada fulan, di dunia dia bunuh fulan. Mereka hanya berkeyakinan hidup di dunia macam syurga. Buat apa saja. Hidup hanya sekali, katanya. Ataupun menyangka kehidupan di dunia hanya untuk memuaskan hawa nafsu. Maka itulah firman Allah, dzalika dhannul ladzina kafaru fawailul lil ladzina kafaru minan nar. Ammal mu'minun, adapun orang-orang beriman, fayu'minuna anna kulla syai'in khalaqahu Allahu li hikmah. Mereka orang-orang beriman berkeyakinan bahwa setiap ciptaan Allah ada hikmah yang Allah letak pada ciptaannya. Qala ta'ala fi wasfihim إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ أَنصَارٍ وَالْخِزْيِ الْعَظِيمِ أَنْ يُدْخِلَكَ نَارَ الْجَحِيمِ. Yani berbicara tentang bagaimana orang-orang beriman memahami ciptaan langit dan bumi, perubahan siang dan malam sebagai tanda-tanda kebesaran Allah. Tidak melihat matahari terbit, matahari terbenam sebagai kejadian regular, setiap hari matahari terbit, setiap hari matahari terbenam, melainkan setiap hari dia akan bertafakkur. Matahari terbit, matahari terbenam, satu masa sudah berlalu. Matahari terbit, keajaiban bagaimana matahari pun taat pada Allah Subhanahu wa taala. Matahari terbit, berapa manfaat makhluk yang mendapatkan daripada sinaran matahari. Tafakkur pada setiap matahari terbit setiap hari. Matahari terbenam memberi peluang kepada orang supaya menghabiskan waktu malamnya untuk qiyamul lail, untuk rehat, untuk bersama dengan keluarga. Dijadikan malamnya untuk memberikan hak kepada tubuh badan. Tafakkur. Naam. Ammal karamatu yawmal qiyamati falan nabiy wal ladzina taba'u. Kemuliaan di hari kiamat nanti hanya diberikan oleh Allah kepada para nabi dan juga kepada orang-orang yang mengikut kepada nabi tersebut. Yauma la yukhzillahu an-nabiyya wal ladzina amanu ma'ahu nuruhum yas'a baina aydihim wa bi'imanihim busyrakumul yawma
jannatun bushrakumul nuruhum yas'a baina aydihim wa bi'imanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Kemuliaan hanya akan diberikan oleh Allah kepada orang-orang di hari kiamat nanti, kepada para nabi dan pengikutnya. Seperti Allah firmankan dalam Al-Quran, di hari di mana Allah tiada akan menghina nabinya dan orang-orang yang beriman kepada nabi tersebut. Cahaya mereka akan menerangi di hadapan mereka, kanan mereka, dan mereka berkata, wahai Tuhan kami, sempurnakanlah cahaya kami, ampunkanlah dosa kami, sesungguhnya Engkau maha berkuasa ke atas segala sesuatu. Wa qada wa qaddar kulla syai' bihaq. Allah maha menentukan, Allah maha mentakdirkan segala sesuatu dengan benar, yakni dengan hikmah. Wa fi tayyi aqdiyatihi hikamun taliqu bi'azamatihi wa ilmihi al-mutlaq jalla jalaluh. Setiap ketentuan qada dan qadarnya Allah tersimpan hikmah-hikmah yang banyak, yang setiap satu hikmah itu sesuai dengan keagungannya Allah dan pengetahuannya Allah yang mutlak, tiada berpenghujung. Yakhfa fiha mahma inkashafa li arbabil qurbi min Allah wal ma'rifah bihi min hikamun fiha. Hikmah pada setiap ketentuan yang Allah dah tentukan itu hakikatnya tersembunyi besarnya hikmah, walaupun sebahagiannya itu dapat diketahui oleh para nabi dan orang-orang yang dekat dengan Allah. Namun secara keseluruhan hanya Allah yang tahu. Oleh sebab itu, sebagai seorang mukmin tidak melihat kepada segala ketentuan yang Allah dah tentukan daripada apa yang berlaku di alam ini, kecuali ada hikmah yang baik. Hatta COVID. Yang satu dunia kecoh pasal COVID. Faham dong? Akan tetapi banyak hikmah yang didapat. Kata orang kan, masa COVID itu banyak berlaku, orang-orang banyak di rumah. Yang tak biasa solat berjamaah dengan keluarga jadi solat berjamaah dengan keluarga. Yang tak pandai jadi imam, pak jadi pandai jadi imam. Yang buat solat hari raya di rumah dia khutbah di hadapan keluarganya. Hubungan kekeluargaan pun makin rapat. Yang sebelumnya, sebelum COVID, pagi bangun pergi kerja, balik rumah dah letih semua, tidur balik, pagi kerja balik, balik rumah tidur balik, pagi kerja balik. Macam tu hari-hari. Kena COVID, hari-hari dapat tengok orang rumah saja. Hari-hari jumpa dengan family. Faham tom? Faham? Kemudian hukum hakam yang dapat dicetuskan disebabkan oleh kerana kondisi COVID. Banyak masalah yang dimanfaatkan. Hikmah itu baru yang diketahui, belum hikmah yang tidak diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Kesabaran orang berhadapan dengan situasi itu, ganjarannya macam mana, yang mungkin meninggal dunia disebabkan oleh kerana COVID, berapa yang Allah banyak berikan pahala kepada orang tersebut, kepada keluarganya. Ya subhanallah. Yang pastinya apa yang Allah tentukan, walaupun nampaknya kita itu sukar, tapi sejuta kebaikan Allah simpan. Karena Allah maha baik, pasti ada kebaikan di atas sesuatu yang menjadi dugaan. Ubat itu pahit, tapi dia menjadi penawar. Ya kan? Nak makan time sakit tak boleh lalu. Kalau tak makan ditambah sakit, dia paksa juga makan walaupun rasanya berbeza. Faham dong? Wa qadha wa qaddar kulli syai' bihaq. Allah menentukan dalam qada dan qadarnya ada hikmah. ما يخفى على الكل قال تعالى وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم. Segala sesuatu
ada pada kami simpanannya, disimpan dalam khazainnya Allah, simpanannya Allah. Siapa yang tahu simpanannya Allah? Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau dihimpunkan ma'rifah semua makhluk, dan semua makhluk ma'rifahnya seperti para anbiya dan para rasul, untuk mengetahui rahasia segala ciptaan Allah, termasuk qada dan qadarnya Allah, yang tidak diketahui oleh makhluk jauh lebih banyak daripada apa yang mereka ketahui. Terlalu besar hikmah yang Allah letakkan pada ketentuan qada dan qadarnya. Tidak ada bagi seorang hamba melainkan hanya at-taslim wal qabul wal ridha. Pasrah, terima, ridha segala apa yang sudah diputuskan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum, daripada khazain yang Allah simpan, daripada simpanannya Allah yang hanya diturunkan sedikit saja. Wa qala azza wa jalla inna kulla syai'in khalaqnahu biqadar. Segala sesuatu kami ciptakan dengan qadar. Ada batasannya, ada masanya, ada masing-masing itu. Tak ada yang kekal. Tak ada orang hidup di dunia ini susah sepanjang hayat. Tidak pun juga senang sepanjang hayat. Pertukaran mesti ada. Tak ada yang kekal di dunia ini. Wa qala ta'ala afa hukmal jahiliyati yabghun wa man ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun. Wa kana ahlul hikmati fil ummati yaquluna tayyul aqdari asrar. Kata orang ahli pakar hikmah, mereka berkata tayyul aqdari asrar. Lipatan qada dan qadar ini banyak rahasia. Kalau qada dan qadar ini boleh dilipat, apa yang ada dalam lipatan itu sekian banyak rahasia yang tidak diketahui oleh manusia. Yang manusia tahu qada qadarnya Allah selesai, tapi manusia tak tahu hikmahnya apa. Dan akan dibuka oleh Allah kepada mereka yang meminta untuk dibuka rahasia dan hikmah. Itu pun yang Allah beri pemahaman hikmah tentang segala ketentuan yang Allah dah tentukan daripada qada dan qadarnya sikit berbandingkan hakikat hikmah yang Allah simpan. Jadi tidak ada, sekali lagi, tidak ada sikap yang terbaik bagi hamba berhadapan dengan qada dan qadar selain ridha dan juga taslim. وقد عبر سيدنا علي بلسان المعرفة عن إدراك هذا وذوقه فقال لو كشف الغطاء ما اخترتم إلا الواقع. Kata Sayyidina Ali mengatakan dengan bahasa ma'rifah terhadap ketentuan qada dan qadarnya Allah, katanya lau kushifal ghita, kalau tirai tabir yang menghalang pandangan mata melihat segala apa yang gaib, kalau segala tabir tirai ini penghalang ini semuanya dibuka, makhtartum illa al-waqi' la makhtartum illa al-waqi', yakni tiada yang kamu pilih kecuali yang fakta dan nyata, yakni apa yang sudah ditentukan. Lianna hadzal waqi' jara bihikmati hakim. Karena segala yang waqi', ya segala yang nyata, tidak berlaku menjadi nyata kecuali dengan kehendak yang maha bijaksana. Wa ilmi alimin azim, dan sesuatu tidak berlaku melainkan sudah diketahui oleh yang maha mengetahui. Falan tajidu mahma tasawwartum wa takhayyaltum afdala wala ahsana min hadha. Wa hadhihi al-haqiqatu la tatanaqadu wa la tatanafa wa la tatadaddu ma'a haqiqati wujub al-ilhah 'ala Allah wa talab. Hakikat bahwasanya segala sesuatu yang berlaku
itu sudah ditentukan oleh Allah dan diketahui oleh Allah dalam ilmunya. Hakikat seperti ini tidak bertentangan, tidak pun berlawanan dengan hakikat meminta berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita minta kepada Allah rezeki. Bukankah rezeki sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala? Kalau sudah tentukan tak perlu mintalah, kita minta tak minta, yang tetap akan kita dapat adalah apa yang Allah tentukan. Kata beliau, penulis ini mengatakan, tiada pertembungan apa yang Allah dah tentukan dan takdirkan dengan usaha kita dan rayuan dan permohonan serta permintaan dan doa kita pada Allah. Tidak juga bertentangan dengan wujubil amali bil mustata' fima ja'ala min sabab. Tidak bertentangan juga dengan kewajiban beramal dan berusaha walaupun segalanya sudah ditentukan, beramal dan berusaha mengikut kemampuan. Wala tatanaqadu ma wujubil ijtihad fi ta'at, dan tiada juga bertentangan dengan kewajiban banyak bermujahadah di dalam berbuat taat. Fakulluhu, kesemuanya qadanya Allah, ketentuannya Allah, takdirnya Allah, doanya hamba kepada Allah, usaha amal baik hamba kepada Allah, semua itu muntawin tahta hikmati rabbil khaliqah ad-daqiqah. Itu semua masuk di dalam hikmah Allah yang maha menciptakan. Allah menentukan dalam ilmunya, Allah menentukan dalam qada qadarnya. Allah juga suruh kita berdoa, Allah suruh kita beramal. So jangan dipertembungkan. Untuk apa kita beramal? Allah suruh kita beramal. Allah tak tahu ke walaupun amal kita ini segalanya sudah ditentukan oleh Dia. Yang menentukan kita punya amal, Dia juga yang suruh kita beramal. Yang menentukan kita punya rezeki dan kita punya ajal, Dia juga yang suruh kita minta tambah rezeki dan minta panjang umur. So jangan ambil ini, buang yang ini. Qada di bawah kuasanya Allah, qadar di bawah kuasanya Allah, meminta kepada Allah di bawah kuasanya Allah juga. Faham dong? Jalla jalaluhu wa ta'ala fi ulah wa la yakunu fi masyahidihim man hum عندما تتجلى لهم هذه الحقائق في ذرات الوجود إلا أن يقولوا. Mereka itu bila berhadapan dengan realiti, fakta, kenyataan yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala, bila mereka melihat segala-galanya nyata di hadapannya, mereka hanya mengatakan washhad jamalan asyraqat anwaruhu fi kulli syai'in zahiran la khafi. Hendaklah kamu menjadi saksi, hendaklah kamu menyaksikan keindahan yang ditampakkan melalui cahaya dari Allah ke atas segala sesuatu dengan jelas dan tidak tersembunyi. Lihat keindahan pada segala yang Allah dah tampakkan. Yang ditampakkan oleh Allah pada qada qadarnya, pada nikmat, pada musibah, pada sehat, pada sakit, pada kaya, pada miskin, pada mudah, pada sukar, pada senang, pada sulit. Tengok keindahan Allah pada semua tu. Jangan tengok keindahan hanya pada yang kita senang, yang kita suka. Dapat rezeki, nanti akhirnya tergelincir kepada wa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman wa amma idza mabtalahu fa qadara 'alaihi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan. Adapun manusia bila diberi rezeki, bila diberi nikmat, dia kata Allah muliakan aku.
Bila diduga oleh Allah rezekinya, dia sukar dalam rezeki, dia kata, Allah hina aku. Kala, jangan berbuat demikian. Lihatlah keindahan Allah melalui nikmatnya. Lihatlah keindahan Allah pada dugaannya. Lihatlah keindahan Allah pada sehatnya, pada sehat yang Allah beri. Dan lihatlah keindahan dari Allah pada sakit yang diberi, kaya yang diberi, miskin yang diberi. Masing-masing diletakkan hikmah pada setiap ketentuan yang Allah tentukan. Fil hadis dinyatakan, aku ini bagi sehat pada hamba, sehingga hamba itu tidak sakit. Sebab kalau aku bagi sakit pada dia, dia boleh jadi sesat dengan dugaan sakit, maka tak diberi sakit. Aku kadang memberikan sakit kepada hamba, kalau diberi sehat justru dia akan melakukan benda yang aku benci, maka aku bagi dia sakit. Aku bagi kepada seorang hamba kaya, kalau dia miskin maka dia boleh jual agamanya dan marwahnya, maka aku bagi dia kaya, kekayaan menjadi keselamatan bagi orang ini. Ada satu orang diberikan oleh Allah miskin, yang kalau diberi kaya dia boleh sesat dengan kekayaannya, maka diberi miskin. Bukankah semua itu hikmah yang Allah letakkan pada kepelbagaian keadaan yang ada pada manusia? Yang satu, mahu anak tak dapat anak. Yang satu diberi anak. Masing-masing diduga oleh Allah. Ada yang satu lagi sama sekali tidak mungkin punya anak, diduga oleh Allah dengan aqim, mandul. Hikmah yang Allah letakkan. Bukankah kisah Nabi Khidir ketika bunuh budak kecil itu? Kata Nabi Khidir mengatakan, ini budak kecil, kalau besar nanti boleh sebab kufurnya dia mak bapaknya. Jadi budak itu kalau dewasa menjadi sebab kesesatan orang tuanya. Ketika dibunuh oleh Khidir, siapa yang suruh bunuh? Allah Subhanahu wa taala. Untuk apa? Ya untuk diselamatkan orang tuanya dan anak itu sendiri. Walaupun dengan satu keadaan yang menyusahkan. Paham dong? Kalau ada seorang dalam hadits qudsi dinyatakan, wahai malaikat, adakah kamu ambil nyawa buah hati hambaku? yakni seorang tua kalau anaknya diambil oleh Allah Subhanahu wa taala. Ditanya kepada malaikat, kamu ambil ke buah hati hambaku tu? Kata malaikat, benar wahai Allah. Apa kata hambaku tu? Dia telah menerima dan kembali kepada engkau dan memuji kepada engkau. Allah berfirman, bangunkan untuk dia rumah, namanya rumah kepujian di akhirat. Kepada siapa? Kepada hamba yang ridha. Dengan dugaan yang berat. La ilaha illallah washhad jamalan asyragat anwaruhu. Nah. Walihada saya ceritakan tempoh hari, Arwah bin Zubair ketika kakinya itu dipotong, dia kata, ya Allah, alhamdulillah, segala syukur kepada engkau. Engkau beri kepada aku 4 anggota, 2 tangan dan 2 kaki, engkau ambil 1, engkau masih sisakan untuk aku 3. Engkau tak ambil semua, engkau bagi kepada 3 lagi. Alhamdulillah, terima kasih kepada engkau sisakan dan terima kasih kepada engkau apa yang engkau ambil. Ayam dong. Wa min syiddati dhuhurihi khafiya ala ahli al-hijabi wa humul aktsar. Walaupun nampak jelas cahaya hikmah pada segala ketentuan yang Allah dan tentukan, tapi segala hikmah yang sangat jelas itu tidak dinampak oleh ramai orang. Orang nampaknya musibah, orang nampaknya susah, orang nampaknya ekonomi down, orang nampaknya banyak syarikat tutup, gulung tikar, orang nampaknya macam-macam yang negatif. Walaupun itu yang berlaku, ya, tetapi penampakan kepada hikmah keindahan yang Allah tentukan itu, kenapa tidak diimbangi sekali? Berapa lama kita menikmati nikmat yang Allah beri kepada kita? Yang ada syarikat tertentu,
Ya kan? Sudah berapa lama menikmati? Syarikat itu mungkin sudah usianya 20 tahun atau 30 tahun. 20 tahun, 30 tahun dapat nikmat daripada syarikat itu. Satu berhadapan setahun berhadapan dengan musibah COVID ini. Dia komplain pada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang diberi sakit oleh Allah Subhanahu wa taala, berapa tahun diberi sehat sehingga dia protes pada Allah hanya diberi sakit sikit. Paham dong? Lebih daripada itu pun juga dengan adanya sakit yang diberikan wala musibah, bila dia ridha, maka dia diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Itulah keindahan bagi orang yang ingin melihat keindahan daripada segala ketentuan yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa tala'a man tala'a ma udhina lahum fihi wa ma 'allamahum rabbul arbabi wal jami'u tahta dairati wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Kamu tidak diberi ilmu kecuali sikit sekali. Wa tahta haqiqati subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Maha suci engkau ya Allah, tiada ilmu bagi kami kecuali ilmu yang telah engkau ajarkan kepada kami. Sesungguhnya engkau maha mengetahui lagi maha bijaksana. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita ilmu untuk dapat mengetahui asrar, rahasia yang Allah simpan, hikmah yang Allah simpan pada segala perbuatannya Allah dalam qada dan qadarnya Allah, agar supaya semakin tinggi makrifah kita kepada Allah dan semakin tenang hati dan sanubari kita berhadapan dengan realiti yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga iman tidak goyang dalam keadaan apapun jua. Amin Allahumma amin. Bisirril Fatihah ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa 'ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. إلزم باب ربك واترك كل دون واسأله السلامة من دار الفتون. لا يضيق صدرك في الحادث يهون. الله المقدر والعالم شؤون. لا يكثر همك ما قدر يكون. يا قلبي